Do zajazdu pod dyliżansem wójt gminy Kościelec, Dariusz Ostrowski, zaprosił pary małżeńskie, które w tym roku obchodzą 50., 55., 60., 65. i 70. rocznicę pożycia małżeńskiego. W tym roku Złote Gody w gminie Kościelec obchodzi 9 par. Szmaragdową rocznicę 55-lecia obchodzi również 9 par. Diamentową rocznicę świętują 3 pary. Jedna para z żelazną rocznicą za wspólne przeżycie 65 lat i 70. kamienną rocznicę obchodzi jedna para. Występem uczniów ze szkoły podstawowej w Dobrowie zainaugurowano uroczyste świętowanie. Poezja, taniec, śpiew i gra na flażoletach przypadła naszym jubilatom do gustu i dzieci nagradzane były gromkimi brawami. Po części artystycznej głos zabrał wójt gminy Kościelec Dariusz Ostrowski. Szanowni Państwo, niezmiernie cieszymy się, że przyjęliście Państwo zaproszenie na dzisiejszą wspaniałą uroczystość. I cieszymy się również z tego, że my razem z Wami będziemy cieszyć się z tej uroczystości. Minęło już wiele lat. 50, 55, 60, 65, 70. Odkąd zawarliście związek małżeński. Przyrzekaliście sobie wówczas miłość, wierność, szacunek, przyjaźń. I to przyrzeczenie składaliście z olbrzymią ufnością, że nie zawiedziecie się na sobie, że będziecie razem do końca, na dobre i na złe. A tych chwil trudnych i wesołych było wiele. Ale przeszliście je wspólnie, razem. I jesteście tutaj razem z nami. Chcieliśmy Wam bardzo serdecznie pogratulować. I Szanowni Państwo, pragnę również Wam podziękować za to wszystko, co żeście w życiu osiągnęli, co żeście zrobili dla gminy, naszego kraju. I życzyć Wam dużo zdrowia, radości, wszelkiej pomyślności, abyście w zdrowiu doczekali następnych 5 lat i więcej. Za jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego medal prezydenta Rzeczypospolitej Polski z rąk wójta gminy odebrali Teresa i Stanisław Bartosik, Anna i Stanisław Biernat, Jadwiga i Józef Biernat, Teresa i Jan Kaniewscy, Elżbieta i Kazimierz Lewandowscy, Zofia i Józef Piotrowscy, Zofia i Stanisław Świderscy, Zofia i Czesław Więckowscy. Medal wójta gminy Kościelec
za 55-lecie pożycia małżeńskiego odebrali Urszula i Stanisław Bartczak, Janina i Władysław Bryl, Barbara i Mieczysław Kacprzak, Zofia i Stanisław Łopata, Alina i Ryszard Tomczyk, Stanisława i Kazimierz Zielińscy. 60. rocznicę ślubu obchodzą państwo Jadwiga i Józef Kuźnikowie. Wszystkim państwu życzymy, aby jubileuszy i świętowania było jak najwięcej, a między małżonkami niech zawsze panuje zgoda i codzienna życzliwość.